بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали 454-нчю гьадис. Расулуллагь, бу ерге салып къой. 454-нчю гьадис. وعن ابن عمر, Умарны уланындан, رضي الله عنهما, буланы экисине де Аллагь рази болсун дей. Гьали къара, атасы капир болуп, уланы бусурман буса, Аллагь рази болсун оьзюгер деп къоябыз. Уланы да, атасы да бусурман болса, гьали Умарны уланындан деди чи. Умаргъа да рази болсун, уланына да Аллагь экисине де рази болсун дей. Экисине де айтма тарыкъ. Мисал, барыбызны да борчубуз رضي الله عنه деп айтмакъ. Пайхаммаргъа صلى الله عليه وسلم деп айтагъан йимик. قال, Ибну Умар айта: لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه, Пайхаммарны авруву къыйын болгъан заманда, قيل له في الصلاة, намазны гьакъындан айтды. Энни Пайхаммар гьали туруп намаз къылдыр гелип болмай, авур вакътиси, дюньядан гетме турагъан вакътиси. Я намаз ким къылдырсын бизге деп айтгъан заманда, فقال, айтды: مروا أبا بكر فليصل بالناس. Абубакаргъа айтыгъыз, Абубакар асгьаба къылдырсын намаз деп айтды адамлагъа, бусурманлагъа. فقالت عائشة, Пайхаммарны агьлюсю, Абубакарны къызы Айшат айтды, رضي الله عنها, оьзюгер Аллагь рази болгъун. Не деп айтды? إن أبا بكر رجل رقيق. Абубакар юреги тар адам деди. Йылап къоягъан. Гьали сени еринге оьле туруп, сен, сен оьле тургъан ерге гелип, Абубакар оьле туруп болмай деген. Тар юреги бар. إذا قرأ القرآن, айрокъда Къуран охуса, غلبه البكاء, йылав геле деген. Алайса Айшат гёре болгъан гьар заман атасы Къуран охуса къолунда, намаз къыла буса Къуран охума тарыкъ чы. Къуран охуса, йылав оьтюп къоя ону деген. Болмай Къуран охуп деген, йыламай туруп. Атасыны гьалын биле. فقال, Пайхаммар болса да айтды: مروه فليصل, буюругъуз шогъар деп. مروه فليصل. Шо къылдырсын деген. Йыласа да, йыламаса да, шо къылдырсын. Гьали бакъ, бу йылав гелип къала, муну ялгъа чыгъарма ярамай деп бир-бир адамлар терс акъылы бола. Вагь, йылав геле буса, Абубакар асгьабаны чыгъармас эди Пайхаммар. Неге? Алайса юреги къасават басгъан, къатгъан адам, о гьали боламы? Артдагъылагъа да асар этеми? Бир керен бир уллу вали адам бир межитге гирген, жагьил яш, жумада насигьат эте десенг, бек арив эте, гесип-гесип айта, барын да бёлюп, бар затын арив англата. Чыгъып битген заманда, насигьатдан тюшген заманда о алим, вали адам айтгъан огъар: «Эй жагьил улан, гел гьали», — деген. «Сени юрегингде бир зат бар, — деген, — яда мени юрегимде бир зат бар, — деген. — Шунча арив айтагъан затынг батмай магъа», — деген. Оьзю де биле о бар затны. Билсе де, сен гёресен, къара, о жагьил яш айтагъан затда, башгъа онча уллу вали буса да, алим буса да, бирев-биревге эс тапдырмакъ пайдасы болма тарыкъ, баракат. Шу баракатны тапмайман деген. Шону да айтып битдирип къойгъан. Ондан не англашылды? Озокъда, бу вали адам, бу уллу вали, алим адам, о эсгерилген адам. Ону юрегинде олай зат болмажакъ. Алайса бу жагьил яш гюнагьлары бар, бир башгъа затлары бар, тазалама тарыкъ. وفي رواية عن عائشة, башгъа версиясы, риваят бар. Айша дагъы да айта, رضي الله عنها, قالت, айтды: قلت, мен айтдым деп айта Пайхаммаргъа: إن أبا بكر إذا قام مقامك. Гьали Къуран охуйгъанда йылай деди чи. Абубакар сени ерингде, сен оьре тургъан ерде оьре турса, لم يسمع الناس, адамлагъа Къуран аятланы эшитдирип де болмажакъ, من البكاء, йыламакълыгъындан деген. Артдагъы халкъ, энни бу йыласа, артдагъы халкъ эшитеми о йылай туруп охуйгъан затны, къычырып охумаса? Болса да Абубакар къылдырсын деди. Биринегилер эшитсе де, гьали Къуранда, бир шариатда булай зат бар. Ону да билип къойма тарыкъ сали. Бир-бир межитлер уллу бола дюр чю. Имам охуйгъанны эшитмейсиз. Алгьам охуйгъанына, артда сурат охуйгъанына, Къулгьу охуйму, Табарак охуйму. Шо вакъти не этме тарыкъсыз? Гьали булай эшитемисен, Алгьамдан сонг имам, масала, охуй, Къулгьуну охуй. Бары да эшитемисе, олагъа Къулгьу охума ярамай. Амма эшитмейген адам, артдагъы адам оьз башына охума тарыкъ, Алгьамдан сонг охуйгъан суратны да. Англадыгъызмы? Эшитмеген сонг охума тарыкъсыз. Шунда да шулай, Абубакар эшитдирмей буса, я оьзлер охуп къойсун алайса. Но тек Абубакар намаз къылдырсын деп айтды. رضي الله عنه. Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин, я Аллагь, Къурандан шулай татыв алмагъа, шулай баракатын алмагъа, Абубакар асгьаба да алагъандай йимик. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. Гьали бу ерине етишген заманда айтсанг булай дуаланы. Гьали эшитдинг чи шу затны гьакъында. Дуагъа жавап берилмеге умут, иншааллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къуран охуй буса, рагьматны аяты гелсе, Аллагьдан рагьмусун тилей. Тавбаныки гелсе, тавба эте болгъан. Гёрдюнгмю? Ондан алып айтаман. Къуранда да шолай. О гьар затны ери гелсе, гьали къара, ясында «Саламун къавлан мин раббир рахим» охуйбуз чу ясында. Бу уллулар алдынгъа юрютюп тура. Аллагьдан салам болсун деп, женнетде муъминлеге къаршылыгъын айтгъан. Барыбыз да не айтабыз? Шо ерден окъ айтабыз, оьтюп гетгинче «Разакъаналлагь». Аллагь бизге насип этсин деп. Арты булан «Вамтазул явма айюгьал мужримун». Гьали энни, гюнагьлылар, айрылыгъыз. Бир якъгъа багъып деген шо затны эшитген окъ, «Агьазаналлагь, Аллагь сакъласын шолардан болмакъдан», — деп айтабыз. Муна шогъар гёре, гьадисде де сиз мени эшитсегиз, мен бир затны айтып, «Аллагь насип этсин», — деп шулай айтма герексиз. Иншааллагь. Гьали бу гьадис Абубакар асгьабаны айрыча бек сыйлылыгъын англатды, нечик Аллагьдан къоркъмакълыгъын англатды. Ондан сонг юрек тар болмакъ Къуран охуйгъан заманда бек яхшы аламатлардан. Асгьабалар да бары да англады, ал пайхаммардан сонг лап да сыйлы адам, биринчи ону еринде оьре тургъан адам Абубакар. О саялы Абубакар халифа болду. Бары да межит эшиклерин ябыгъыз, Абубакарны уьюне бакъгъанындан къайры, деди. Ондан да англады асгьабалар, нагьакъ къоймагъан шо эшикни Абубакаргъа таби болсун деп тюгюл эсе. Гьали гелейик 455-нчи гьадисге. وعن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عوف, Ибрагьим деген хабарлай. Абдурагьман бин Авф деген бек бай, шарайып бек бай асгьаба болгъан. Бу, радияллагьу ангьу, أتي بطعام, бугъар аш гелтирген, оьзю ораза тутгъан болгъан, баягъы ораза чагъында аш гелтирген. وكان صائما. فقال, бугъар айтгъан: قتل مصعب بن عمير. Умайрны уланы Мусъаб асгьаба оьлтюрюлдю деп хабар гелген. Давлагъа барып тура эди асгьабалар. Мусъаб, биз билебиз, баягъы охумада охудукъ. Мадинада биринчи динни яйма башлагъан адам, Пайхаммар гелгинче Мадинагъа, Мусъаб, муна шу асгьаба. Гьали бары да яхшылыкъ Мадинадагъы дават мизалына барып тура. Шо оьлдю деп хабар гелгенин эшитген заманда Абдурагьман бин Авф, ашама аш гелсе де, оразасын ачма болмай, ашы еринде къалды деп айта. فقال: قتل مصعب بن عمير. Мусъаб бин Умайр оьлдю, وهو خير مني, о менден яхшы эди деп айтды Абдурагьман бин Авф. فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة. Шо Мусъаб оьлген заманда гебинлемеге къумач ёкъ эди шогъар. Савлай. Башын япса, аякълары ачыла эди, аякъларын япса, башы ачыла эди. А Мусъаб деген асгьаба бу. Мусъаб деген асгьаба Маккада лап да арив яшайгъан жагьил улан болгъан. Бай яшавда яшайгъан ва арив улан болгъан. Пайхаммаргъа таби болмакъ булан, бар шулай къыйынлыкълар гёре, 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 гёре туруп, муна ахыры шулай болгъан. Пайхаммар муну гёрсе йылай болгъан. Я, нечик улан эди? Нечик гьали айлана, болса да юреги шат Пайхаммар булан саялы. Бир де къыйналмады о яшавундан тайгъанына. Гьали къара. Ону айтды бу Абдурагьман бин Авф. ثم بسط لنا من الدنيا. Бизге Мусъаб, муну эсине алып къойгъан бугъай. Бугъар янгы хабар гелмеген бугъар. Шо ораза ачма айланагъан ерде эсине алып къойгъан Мусъабны оьлгенин. Шолай адам бар эди арабызда, шолай оьлдю. Шо кюйде дюньядан да гетди деген. А бизге дюнья эркин болду деген. Мен айтдым чы, бай асгьаба эди бек. Бек бай болду. Дюнья, أعطينا من الدنيا, Аллагьу Таала дюньядан бизге кёп ниъмат берип къойду деген. وقد خشينا, гьали биз къоркъабыз, أن تكون حسناتنا, Аллагьу Таала бизге ахыратда бережек затлар бар чы, дюньяда чыдагъан, сабурлукъ этген затларына. Дюньяда берип къойдуму экен Аллагь деп къоркъабыз деген асгьаба, къара. Оьзю буса женнетден сююнч берилген асгьаба бу. Оьзю буса гьакъыкъатда о Мусъаб асгьабадан да бу сыйлыгъа санала асгьабаланы арасында. Женнетден сююнч берилген асгьаба. Болса да гёресен, иманына къара, къоркъунчуна къара муну. Дюньяда байлыкъ болмакъ да имансызлыкъгъа тюзетмей. Гёрем, бек бай болуп, кёп садагъалар да этген адам бу. Шу кюйде къоркъуву болгъан. Ашы да къалгъан еринде. ثم جعل يبكي, шу йылай-йылай туруп, оразасын ачмай, шу еринде къалды дей. Шолай кёп асгьабалар болгъан. Дагъы да баягъы арадан заман гетип, бусурманлар бай болгъан заманда, байлыкъны, эркинликни гёргенде йылай болгъан. Ёлдашларыбыз шо къыйынлыкъ гёрген кюйде, шо кюйде гетип къалды. Олагъа Аллагь дюньяда бир зат да бермеди, олагъа оьр даражалар бережек ахыратда. Бизге дюньяда берип къойдуму экен деп, шондан къоркъуп кёп йылай болгъан асгьабалар. Шу гьадис асгьабаланы тёбенлигин англатды бизге, бири-биринден уллулукъ этмейгенлигин. Кёп бусурманлагъа пайдасы тийген асгьаба бу. Абдурагьман бин Авф, атын биле алсагъыз, Абдурагьман. Сен Абдурагьман тюгюлмю? Атангны аты Авф тюгюл чю. Сен тюгюлсен алайса. Абдурагьман бин Авф болгъан. Иншааллагь, Аллагь насип этсин, я Аллагь, олай болма барыбызгъа, барыбызгъа. Гьали бу гьадис, къара, бирев бола бири. Бай болмакъ, бай болмакъ яхшы деген булан, бары да халкъгъа яхшы, бай болмакъ бек опасный зат адамгъа. Уллу сынав о байлыкъ. Мундан англашылды, бу асгьаба къоркъду чы, къара, Аллагь дюньяда берип къойгъан экен бизге деп. Шундан англашыла, дюньяны байлыгъы эркин болмакълыкъ, дюнья булан машгъул болмакълыкъ адамны Аллагь оьзюне борч этген затлардан айырма бола деп айта. Аллагьгъа шюкюр этмей къойма бола. Нечик гьакъларын юрютюп, сен бай болгъан заманда, бир миллиардер, миллионер болдунг, бу ерде хоншунг бар, бир муталим яш, яда мадраса бар, капек бермейсен мадрасагъа. Бу ерде яшап болмай бирев, авруйгъан адам бар, бирине де къарамайсан. Олар сагъа Аллагьу Таала соражакъ чы, о хоншунга не этдинг сен? Огъар не этдинг? Мен закатымны беремен деген булан къутулмайсан. Гьадислерде айта, закатдан къайры дагъы да гьакълар бар дейсен. Шолай бирев уьстюнге гелип алды, бирев авруйгъан адам гелип тилеп къойду, ювугъунг, къардашынг. Гьали ахырынчы гьадис, 456-нчы гьадис. Шу бапда, бап деп айта, гьали шу бары да гетген тема Аллагьдан къоркъуп йыламакъны гьакъындан эди. Гьали гележеги, иншааллагь, гьали дюньягъа арт бермек, дюньяны ташламакъ деген зат не затдыр? Эски опуракълар гийип, ярлы яшап турмакъмы? Яда буса эркин яшамакъмы? Бу юрекденми, къайдадыр, англатажакъ бизге. Ону терс англап къоя. Имам Шафиини сёзлери бар. «ولبسك الجديد لا يضرك بعد أن تخشى الله وتتقي محارمه». Нече янгы опуракълар гийсенг де, о зарал этмей дей. Аллагьдан къоркъамсан деген. Гьарам затлардан сакъ боламсан деген. Нече эски опуракълар да гийсенг де, онда бир пайдасы да ёкъ деген. Оьзюнг буса гюнагьлар этемисен деген. Оланы бираз тюз англама тарыкъ, иншааллагь, англатажакъ. Гьали ахырынчы гьадисни охуйыкъ бу бёлюкде, 456. وعن أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه. Аби Умамат хабарлай, Аллагь рази болгъур. عن النبي, пайхаммардан. Неге биз огъар Аллагь рази болсун деп айтабыз? О айтмагъан буса, етишмежек эди пайхаммарны гьадис. صلى الله عليه وسلم قال, айтды: «ليس شيء أحب إلى الله تعالى من قطرتين وأثرين». Аллагьгъа дагъы артыкъ сюйкюмлю зат ёкъ дей эки тамчыдан тамагъан ва эки асардан. Бир затны асары. Къарагъыз, гележек. «قطرة دموع من خشية الله». Аллагьдан къоркъуп акъгъан гёзьяш тамчы буса да, шончакъы да Аллагь шону кёп сюе. Къара, лап кёп сюеген зат. Шондан кёп сюеген зат ёкъ дей. Биз айтдыкъ чы, о къасават юрек не пайдасы бар? Бир гьадислерде айта, 1000 ракаатдан бир ракаат намаз артыкъ бола дей биревню. Таза Аллагьдан къоркъуп къылгъан намаз, 1000 йыгъыл тур, йыгъыл тур, йыгъыл тур санав этгенден эсе, таза Аллагьгъа багъып этген. Бир-бир асгьабалар сав гечесин оьтгере болгъан, бир аят охуп, шону охуп тура болгъан. Асар эте тура. Оьзю пайхаммар да шолай болгъан. Бир-бирде бисмиллагьны охуй эди, гечени уьчден бир пайы, эки пайы. Алгьамны охуп битмей къала эди, янгыдан охуй Алгьамны, янгыдан охуй Алгьамны. Шо кюйде. Бир-бирде «سمع الله لمن حمده», рукугъа барып, «سمع الله لمن حمده، سمع الله لمن حمده». Шону айтып тура эди. Аллагь эшитди оьзюгер макътав этген адамны. Шону оьтюп болмай, Аллагь эшитди деген затны ювукъ оьтюп, я Аллагь эшитди деген зат нечик уллу маънасы бар деп, шону ойлаша туруп, шону айта туруп, гечени эки пайы яда бир пайы гете къала эди. Буланы англатмакъ учун айтаман. Гёрдюнг, гёзьяш герти кюйде болгъан зат шолай сыйлы деген. «قطرة دموع من خشية الله». Биринчиси, Аллагьдан къоркъуп акъгъан тамчы гёзьяш. Экинчиси, къарагъыз, бириси не затдыр? Ким биле? «وقطرة دم تهراق في سبيل الله». Аллагь учун къазаватгъа чыгъып, бир тамчы къанынг агъылып къалса да, асгьабалар неге сююнмесин дагъы къазаватда? Вагь, къан агъа буса, уруп бир санынг гесе буса, бир бутунг гесе буса, тамчы, шончакъы да Аллагьгъа сюйкюмлю буса къазават дей. Экинчиси шодур. Гьали бир дагъы эки затны айтгъан эди. Эки асар, след къалгъан. Не затны следлеридир? «وأما الأثران فأثر في سبيل الله». Аллагьны ёлунда этген бир асар. Экинчиси, «وأثر في فريضة من فرائض الله تعالى». Аллагьны борч этген затларындан бир этген асарынг. Намаз къылдынг бир ерде. Гьали англатажакъ, иншааллагь. أفاد الحديث. Гьали Аллагьгъа сюйкюмлю деген заманда ону маънасы недир? Аллагь сюе деген буса, Аллагь кёп зувап бере деген зат. Просто Аллагь сюйдю деп бите къалмай чы. Аллагь сюйдю буса, огъар гёре савгъатын кёп бере. Тюгюлмю, адам бек сюеген затын кёп акъча берип ала, тюгюлмю? Айфон десин, яхшы акъча берип ала. Фонарикни азакъ дейим. Шону йимик алтынлар да шолай. Шо сюемисен, ай, багьасы да шону уллу бола. Гьали Аллагьдан къоркъуп йыламакъны сыйлылыгъын англатды. Иманны аламатыдыр. Аллагьгъа бакъгъан якъда. Къазаватны сыйлылыгъын англатды, агъагъан къанланы да. Гьали Асар деп гьали сорама тарыкъ. Асар нечик къала тюгюлмю? Ибадатны айтды чы мунда, эки затны айтды. Аллагьны ёлунда этген асар, масала, атлар булан гетдинг, чанг этип, ёл этип. Муна шо да асар, чангы даже. О кюйде фаризатны асарлары. Гьали сиз эшикге алмасагъыз ярай, юрюлеген кёп ошибка зат бар. Намаз жувуп битген заманда полотенце бере. Шо намаз жувунгъан сувунг, намаз жувунмакъны асары шо. Шо Аллагь лап кёп сюеген затлардан. А сен шону сибирип тайдырасан. Гёрдюнгмю? Шогъар айта, гьатта муна оьзю эсгере даже. كترك بلل الوضوء. Намаз жувунмакъны сувун къоймакъ дей. Гьали огъар сен шу гьадисни эшитмегенмисен, шону сыйлылыгъын билмежек эдинг. А шу гьадисни эшитдинг чи, Аллагь лап кёп сюеген зат. Ай, Аллагь лап кёп зувап береген зат. Гёрдюнгмю, аз зат буса да, нечик уллу зувап бере экен Аллагьу Таала. О саялы яхшылыкъланы этип туругъуз деп айта. Айрокъда эшитгенлеринг кёп этме тарыкъсан, бек зувап бере деп айтгъанларынг. Гьали бугюнден сонг мен эсиме гелмей. Намаз жувунгъан сонг, шону ичип сибирип тайдырагъанлар болду. Ондан къайры, гьали шариат неге тарыкъ? Шариат шуну бизге баян эте. Шариат китапларда язылгъан, эгер шо сув кюйде чыкъса, ушуймуса, зарал боламуса, яда кожный аврув бармуса, о вакъти ярала. Амма уьйдесен, банядан иссиге гиресен. Неге этесен о баракатны тайдырып? Шо къалгъан чагъы заман сарларынгда баракат деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шулай баракатланы кёп этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Шулай яхшы затланы кёп англап, шулай яхшы затланы кёп этегенлерден болмагъа да ва сизге де Аллагь насип этсин. الحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.